Aga siin tuleb väga hoolikalt mängida. Mängid on veel küll ja armeenlased ründavad läbi parema ääre. Ääri kasutavad armeenlased väga tihti. Senderdus ja õigel ajal tuli välja Sergei Pareiko. Suurepärane. Kohe saada omakorda palli ette Sergei Senjovile. Senjov võtab palli ette, lööb! Oi! Senjovil võimalus ja lööb! Ja lööb! Varamo! Super! Super! Eesti koondis juhib 2-1. Milline rünnak. Väga hästi Pareiko avas selle rünnaku ja Sergei Senjov lööb oma Eesti koondise karjääri teise värava. Viies mäng ja teine värav. Suurepärane tegutsemine Sergei Pareiko poolt. Võrdluseks võiks tuua, kas oli nädalaja tagune, näeme ka korduses, kuidas Senjov väravaist mööda tõmbab ja kaitse veel hüppab pikali, aga Senjov lööb kaitsest mööda taha posti. Kuidas Liverpooli väravaht Reina samamoodi viis rünnakule oma meeskonna ja